वितुर्वरं रूपं ज्योतिः परस्य धीमहि यन्नः सत्येन दीपयेत्. Bonjour Renaud. Bonjour Ganga Lakshmi. Alors aujourd'hui, je vais vous lire La découverte de l'âme, Savitri, livre 7, chant 5 de Sri Aurobindo. Un être se tenait là, immortel dans le transitoire, impérissable, jouant avec les choses qui passent, dans ses grands yeux de tranquille félicité que le malheur ni le chagrin ne pouvaient abolir. L'infini tournait son regard sur les formes finies. L'observateur du pas silencieux des heures, l'éternité soutenait les actes de la minute et les scènes passagères du jeu de l'éternel. Dans le mystère du choix de sa volonté, dans la divine comédie, cette âme était participante, représentante, consciente de l'esprit, déléguée de Dieu dans notre humanité, camarade de l'univers, rayon du transcendant. Elle était venue dans la chambre du corps mortel pour jouer à la balle avec le temps et les circonstances. Sa joie dans le monde était son mouvement dominant ici. La passion du jeu allumait ses yeux. Un sourire sur ses lèvres accueillait le bonheur et les chagrins de la terre. Un rire était sa réponse au plaisir et à la douleur. Elle voyait toute chose comme une mascarade de la vérité. Déguisée dans des costumes de l'ignorance, voyageant par les années vers l'immortalité, elle pouvait tout affronter avec la paix solide de l'esprit. Mais parce qu'elle connaît le labeur du mental et de la vie, comme une mère sent et partage la vie de ses enfants, elle émane une petite part d'elle-même. Un être pas plus grand que le pouce d'un homme, caché dans la région du cœur, pour faire face aux tourments et oublier la félicité, pour partager la souffrance et endurer les blessures de la terre, et labourer parmi le labeur des étoiles. C'est cela en nous qui rit et pleure, subit le coup, exulte dans la victoire, lutte pour la couronne. Identifié avec le mental et le corps et la vie, cet être prend sur lui leurs angoisses et leurs défaites, saigne sous le fouet du destin et pend sur la croix. Et pourtant il est le moi immortel et sans blessure, soutenant l'acteur sur la scène humaine. Par lui, la mer nous envoie sa gloire et ses pouvoirs, pousse vers les hauteurs de la sagesse par les gouffres de la misère. Elle nous donne la force d'accomplir notre tâche quotidienne et la sympathie qui partage le chagrin d'autrui et le peu de force que nous avons pour aider notre espèce. Nous qui devons accomplir notre rôle universel.